Hujan es mengguyur sebagian wilayah Surabaya. Ukuran es yang jatuh sebesar kelereng hingga kuku ibu jari orang dewasa. Iya, ada hujan es, gedenya seperti kelereng, ujar salah satu warga yang bernama Mukti. Hujan sendiri mengguyur Surabaya sejak pukul 12.30 waktu Indonesia Barat. Kemudian sekitar pukul 14.50 waktu Indonesia Barat bongkahan kecil es mulai jatuh di antara derasnya air hujan disertai angin kencang. Tapi ia juga sempat kaget karena ada suara seperti lemparan batu kecil. Rupanya itu hujan es. Beruntungnya tidak ada atap yang rusak. Terkait angin kencang dan hujan es tersebut, BMKG menjelaskan, angin yang terjadi menjelang hujan menandakan pembentukan awan CB-nya besar atau tinggi. Sedangkan angin yang terjadi pada saat hujan adalah efek hempasan hujan dengan volume yang besar. Hingga kini warga masih dihimbau selalu waspada dikarenakan curah hujan tinggi masih akan terjadi dalam beberapa hari ke depan. Tidak hanya itu warga juga harus waspada potensi banjir bandang.